Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja areggúa bóla házir ói giyé, ziyán Gazar edde ar Iranor beca beci zoruri hóbor ókkol asé Middle East or. Tói kintu foila cúrut onora Turkir mazé ziyán plane crash óiye, military aircraft ziyán loi military ókkol ila aza goré ar hátiyar ókkol aza ana ila loiza ana goré ila aircraft ziyán crash óiye, yíanor babote kessú hotá hoiyum bái. Foila cúrut onora hoiyum de, haillar hóbor ma onora video dahái crash óiye de. Tói onora aijja yían saiba de. Ere crash ziyán óiye bái, yíanor mazé 20 zon foijjonto Turkir military accíl bái. Turkir force, military force hozon accíl? 20 zon. Honnánor mazé ziyán aircraft crash ói giyé goi, ziyán fúri giyé goi, mazottu báñgi aró fori giyé goi, ziyán asé bái, yíanor mazé 20 zon loi Turkir ki accíl? Force accíl bái. E 20 zonottú 20 zon mara giyé bái. 20 zon, 20 zon zun, 20 zon bekkún mara giyé. Te mara giyé zailé bái, onora arekkán report soiya. Yíanor mazé hoódde 20 zonottún ila 19 zon lóti rescue gorí faijjé, mani rescue goijjé mani zin lac zin asé ín tuairé lok faiyé. Tói bái hás gorí Turkir mazé honó foijjé de no, crash óiye de Azerbaijanottu aiyé de, endilla Georgia asé elaka, endilla Azerbaijanor elaka, Georgia elaka loiyóre yían báñgi foijjé de. Tóile kintu ze zagat foijjé, zaga yían honó, ila honó saf zaga no, mesal óite fare faní óite fare, óite fare zongol óite fare, ila foronor zoriya ínore mane tuaiyé, tuar mazé 19 zonoré tuai faiyé, arek zonoré aijjó foijjonto tuai no fa, kintu report mutabek ila 20 zonottú 20 zon mara giyé hoiba reportor mazé lok fa giyé. Tói bái, onora Palestinor babote hóbor zin asé, ínore hoiyum. Hás gorí bái, Israel edde Amerika miliyóre, buijjó né bái? Palestinor onora to hoi faro honikka sáan no dóre bái. Israel edde Amerika mili, Amerikare dhoraiyóre honikka Palestinor sáan no dóre bái. En thaimor mazé bái onora só, ila Fransor torfóttu bái Palestinor sáan di bái. Ze Palestinor president Mohammad Abbas asé, íbar torfóttu Fransor mazé giyé, íbare beca beci izzot goijjé bái. Izzot gorí baade Fransor torfóttu elan goijjé de onora report só. Fransor torfóttu hoiyé de, mane 2025-or bútore thaim ziyán asé ar, 2025-or bútore ar ziyán thaim asé, e yíanor mazé Franse 100 million Europe-or thiañ dibo hoiyóre hoiyé bái. 100 million Europe-or thiañ dibo hoiyóre hone hoiyé de, Franse hoiyé de bái. Tói Fransor torfóttu só só hottór en thaimor mazé ila aró bái Fransor torfóttu sirif modot hotá hoiyé de no bái, onora hoi faro né, Fransor torfóttu aró hoiyé de, Israele zin kobza gorér West Bank-or mazé, Israele zin West Bank-or mazé zulum ókkol gorér de asé, ila kobza gorér, hamla gorér, marer de asé. Tói ín beca beci kanunor hélaf Israel ham gorér, en gorí Fransor presidentor torfóttu, Fransor president hoiyé de, Israele zodi ila kiyóre kobza gorí félar dóre, endilla West Bank-ore kobza goríbo hoiyóre Israelor torfóttu beca beci hotá ókkol hoór. Fransor torfóttu yían hoiyé, Israel ziyán West Bank-ore kobza goríbo hoór, yían óilde red line. Israel buli yían óilde red line, yían óilde ahéri line. Israel zodi West Bank-ore kobza gorér dóile, Israelor asól niyot óilde kobza gorá de yían añára táiyum. En hoiyóre bái, mane Israele red line cross gorí félar dóile, etor mazé fura duniyai Israelor hélaf action loi za foribó, mane action loi zaiyum, bekkún Western country só miliyóre, mane Western óile Europe dec só, France só miliyóre Israelor hélaf action hámaka loiyum, en hoiyóre hoiyé bái, West Bank-ore kobza gorér dóile, en hoiyóre hoiyé, ar West Bank hoó de yían ahéri red line. Israel West Bank kobza goré fán añára bordac no goijjum. Yáto yá bout bordac gorí, kintu West Bank zodi ahéri yá kobza gorí félar dóile añára ar bordac no goijjum, en hoiyóre bái Fransor presidentor torfóttu, házir Fransor presidentor torfóttu modot goijjé bái. Tói bái hás gorí óre Arob dec ókkole kintu modot gorér, gorér, tura mura gorér, goríle bái Arob dec ókkolor modot gorá hoiyé bái yían no haçe. Kiyólla hoilé Arob dec ókkolor modot gorá yían ham no bái. Ekkán kafer dece modot gorér en hoilé yían dóre, há, kafer dec tolla modot gorér de. Aijja musolman óite buli mare din to basaile to modot no gorér. En ekkán dilo no onorattún. Tói onora yían ekkán báfo sai. Arob dec ókkole modot de hoilé bái beci faida lage bái. Ítarattún modot no diyóre agottún Folostinor manúic ókkolore inottú sáñza, inottú agottú azur gorá foitto. Yá baade modot do, agottú sáñzattú ki goró, azur goró. Sáñzattú azur no gorí bái, inottú modot do dóile háibo keéngorí ítara, keéngorí háibo, ínte Israele háito no der. Ítara to zulumot asé. En thaimot modot gorí dóile honó hásaibo no modot ín. Tói Israel, endilla Western country ókkolor style loiyóre, buijjó né bái, Amerikar style loiyóre zin Arob dec ókkole modot gorér bái, bilkul fosón no lager bái. Onora báfo sai. Ítar Folostini manúic ókkole raite dine 24 gónta bóttu bom félar, zulum gorér, marer, dórer, kobza gorér, West Bank or mazé bái hon kisimor zulum gorér, onora añí eçé explain gorí no faijjum bái. En zulum pot, mane, ín hoilé bái 5 din lagtá din hoó foribó bái, fottí din lagatar aijja óiye. Hondilla zulum gorér de West Bank or mazé Folostini manúic ókkolore, marer, dórer, gór duar furai di félar, gari furai di félar bái. Mane zulum, zulum mane zulum hoilé zulum eri. Jahannamot mane etto kura mila zulum gorer báin West Bank or manúic ókkolore, settler ókkole, Israeli Yahudi ókkole báin. Guli loi zai zai, théng sai guli mari féla, dhang gori báin ete, thaigore guli mare fán, ete januarore guli mare fán báin, Folostinor manúic ókkol, endilla gori guli mari féla, dhang gori settler ókkol, zin public ókkol asé, Jewish public in. Kiyólla Israeli sorkare indor tarare hátiyar de félai de átor mazé, Folostinor manúic ókkole ziyót fai emon maribálla ejazot de félai. Fise fise Israel IDF ókkol asé, tara só ósi félar. Tó báin en thaimor mazé Arob dec ókkolottu gora foitto báin, kibabe Israele zin Folostin ókkolore hamla gorer, e kibabe ruko za? Agottu ruka foitto de Israelore Folostin ókkolore hamla no goribálla buli. Kintu báin Israelore rukibar babote, Israelore rukibar babote, Folostini ebbar hamla gorer de inore rukibar babote, e Arob dec ókkole báin ehór hotá no hoó báin. Ek lofzo bilkul no mate. Israele hamla gorer de in endilla hoór, in no gora foitto, endilla hotá uddú no hoó de báin Arob dec in, endilla ya duniyar mazé. Hodún kafer dec ói bade báin Israele sára Saudi ókkol bon gori félar. Israele zin gorer, genocide gorer. En hoiyóre báin ki gorer, elan gorer tarattún. Sirif genocide hoiyóre elan gorer de no bái. Tara direct action lor, action mane Israele sodori bon gori félar, mane Israelottu billion billion tiyar gunari gorer itara. Kintu Arob dece ki gorer báin, aijjó foijjonto full full support gorer, full full sodori gorer, hon loire, Israel loire, Arob dec loire gorer de báin. Onora dil bañca goi, hon ocánti lage báin. Hoçé kafer dec ókkol Israelore dur ói zargoi. Kintu Arob dec ókkol Israelore aró dhak ói zargoi. Arob dec ókkol Israelore aró dhak ói zargoi báin. In monore buzái no faron, oboddac lage báin in dekíle. Kiyólla hoilé hodún Kiristan dec ói bade insaniyotor hélaf ham gorer de yián loi. Hono Folostini manúic, zin Folostini ókkol asé báin Musolman, in Kiristan no. Kintu Kiristan dec ói bade yó tara insaniyotor hélaf Israel ham gorer de yián loi buli sirif insaniyotor uore saiyóre Israelor taallukat siri félar de bái. Insaniyotor hélaf ham gorer de Israele zin gorer de, genocide in insaniyotor hélaf. Insanore gorer de sis no in. Ótolla Kiristan dec ókkol zin asé, in dur ói zargoi Israel. Kintu Arob dec ókkolottu lage de Israele zin gorer, in sóiyi gorer Folostini manúic ókkolore bái. En no ya, noile aijjó foijjonto kiyólla Arob dec ókkol sodori barat asé. Sodori age accíl de hom, ya aró beci barar, sodori aró beci gorer. Arob dec ókkole beci duk lage bái. Toi báin onora ekkán report sóiya, report yiánor mazé hoódde Israelor Yahudi ókkol, zin settler ókkol asé, public ókkol asé, ine West Bank or elakar mazé, West Bank ot, Gaza mazé no báin, West Bank or elakar mazé 7 October loti, 7 October 2023 loti e foijjonto. 7 October, zeñtté Hamase Gazat hamla goijjé Israelore, e cúru gorí e foijjonto West Bank or elakar mazé Israel settler zin asé, in bóle báin 700 motto oin dórai diye. 700 motto oin dórai diye. Manúic hodún mari félaiye tin huá no forer báin. Sirif oin dórai diye de, góror mazé, garir mazé, aiyóre oin dórai diye homotto báin. 700 motto Israel settler ókkole oin dórai diye báin Gaza, sorry, Gaza no, West Bank or elakar mazé. Toi onora yián loi andaz gorí faribá Israel settler ókkol, Yahudi ókkol zin asé, ine hondilla Folostini manúic ókkolore perecani gorer de, ocánti gorer de, ar mardor gorer de báin. Folostini manúic ókkole tarar, Yahudi ókkol zun ai báin, tarare ekka zodi uggwá meçir dola marer de óile mottor, meçir dola maille mottor, Yahudi ókkole inor fisóttu Israel military IDF táke. Hátiyar loi ítara dhang gorí tarare dóri giraftar gorí, giraftar gorí uore ziyolot mazé golai félai, Israel ziyolot mazé. Folostini manúic ókkole ei side Yahudi ókkole inore kessú goríyo no fare. Yahudi ókkole inor fise fise aiye, bade ítara hamla gore, mare, dóre, cetta gorí di zagói. Kessú ya kessú no goríbo, kintu Folostini manúic ókkole kessú gorer de óile ki gorí félaibo? IDF e dóri félaibo, bade giraftar gorí ziyolot mazé golai di félaibo. Toi arekkán sobse dhoóñr hóbor báin, zibá dóla cúor asé, íbar torfóttu hoiyé, dóla cúor óile Donald Trump. Donald Trump or torfóttu hoiyé de báin, hoóde Israele honótte, Israele honótte Gaza mazé genocide no goré. Hone hoóde Donald Trump hoóde Israele bóle Gaza mazé genocide no goré, Israele Middle East olla bóli bóle jong larái gorédde. Middle East olla bóli larái gorédde. Bóle Middle East óile onora hoi faron, Middle East óile Arob dec ókkol miliyóre yián ze mazér elaka asé, yiánore Middle East hoó. Ei Middle East olla bóli bóle Israele jong gorédde. Israele bóle Gaza mazé genocide no goré. Mani Amerikar hotá óilde Israele Arob dec ókkolore, Middle East or dec ókkolore basaibólla bóliyóre jong gorédde, halloi gorédde. Jong halloi gorédde. Hamas ki Middle East or mazé kobza gorí félaibo de? Ki Irane Middle East or kobza gorí félaibo de? Onora bafo. Ítara kobza gorí félaibo de, tóile Israelottú basa foredde nihi, Middle East ore basa foredde nihi, Iran edde Hamas ar Houthi group, Hezbollah group zun asé, ine Middle East ore kobza gorí félaibo de, tóile Israele basadde nihi Middle East ore, onora bafo sai. Kintu sobse dhoóñr hotá óilde honnán mani bóle genocide no goré hoódde hotá. International Criminal Court ziba asé, court or torfóttun, buijjó né bái, arrest warrant bair goijjé. Íte zodi genocide no goittó, íte arrest warrant bair no goittó. Ítar mane cúndor gorí torika loiré, fura foiccák gorí baade, buijjó né báin, hár ekkán torikattún war crime goijjé de yián lok fai baade, genocide goijjé de yián lok fai baade, ítar neta ókkol de ítalla arrest warrant bair goijjé de hone? ICC, ICC. Donald Trump e ki hoór? Íte bóle genocide no goré. Toi hondilla fedra hotá só báin. 70,000 foijjonto manúic officially mari félaiye, unofficially lakor uore manúic mara giyé. Buijjó né báin? Aijjó foijjonto lak 2 lakor manúic uore manúic gáil asé. Búk, sudi búk zoriya manúic mara giyé de 500 lóti bana. Búk bordac gorí no fari báin. Búk de kessú hái no fari. Bana búk zoriya 500 manúic mara giyé. Te genocide kiyóre hoó de hone hoibo? Ki Folostinor Gazar manúic bekkún mari félaile genocide óibo de? Donald Trump or cékkar mazé. Naki Folostinor manúic bekkún mari félaile de naki Donald Trump naki óde yián hoibo de genocide no? Genocide no goré Israel Folostinor manúic ókkolor uore. Kintu fura duniyai hoó de hondilla genocide. Fura duniyai. Zin Israel ore support goré dec ókkol asé, kessú manúic ókkol asé, zine hoó de Israel ore, Israel e genocide no goré Folostinor manúic ókkol uore, kintu fura duniyai. Toi 99% maincé hoó de Israel e zin goré Gaza mazé bekkún genocide. Folostinor manúic ókkol ore goré de genocide, kintu Donald Trump e hoó de na, genocide no bóle. Duniyar mazé só bái, endilla soler de. Duniyai endilla soler de bái. Toi onora báfo sai. Ar hondilla óma lager. Duniyar super power Amerika zodi endilla nainsafor uore sole, te fura duniyai gura nainsafor uore zargoi bái asté asté. Duniyai gura nainsafor uore zargoi. Toi báin, házir óiyore ze honó thaimor mazé báin Iranor uore hamla óit fare, kiyólla hoilé ziba IAEA chief asé, ziba mane la nuclear hátiyar ókkolor nozor raké de ziba IAEA chief asé, ítar torfóttun alti falti ulta fulta boyan ókkol der, Iran ong gorer, eng gorer, Irane añáráre mane Israel de Amerika hamla goijjé lóti, yá baade lóti Irane añáráre la IAEA ziba group asé, ibare honó nuclear or babote honó ekkán jankari no der. Kiyólla jankari no der de? Iran age cúndor gorí haz goijjíl, mili zuli haz goijjíl, Israel de Amerika zeto hamla goijjé, yá baade Irane hoó de tuáñrar loi mili zuli ham gorí honó faida nai, kiyólla hoilé tuáñrar loi mili zuli ham gorí baade tuáñra añárar uore hamla gorí dile kiyólla tuáñrar loi mili zuli ham goijjó. Engori báin Irane saf gorí nuclear or babote zedún jankari, zedún information share gora foitto bare, mane añára nuclear no banai de yián sobut. Ziba IAEA group or ki asé, member, neta asé, chief asé, íte Iranor zin nuclear facility ókkol asé, nuclear factory ókkol asé, agagura zai check gorí faitto íte. Ítare ejazot dito Irane. Kiyólla Iran hoó de añára nuclear no banair. Íte hoó de check goijjum, check goille Iran hoó de check gor goi. Agagura check gorí faitto. Ehón Irane hoó de no. Bilkul check goitté aiyé no fariba, decót check gorí no fariba. Accá, aileyó Iranor zin ze asól zaga asé, inor mazé no niza. Yá, uranium hodin asé, nuclear banaibar babote kessú information share no goré. Ar fura duniyai sibiliyó Iranore, Irane share asól no goré. Fura duniyai zeto beci sibe, sibil ar bordac gorí no farile, ekkán gorí IAEA ziba chief asé, ítara aniyore, u giya nuclear facility gate asé duwa, gate or batte guraire durai de féla. Íte nuclear facility check goijjé, ítara añára check gorai cúndor gorí engori ítare gate bai gurai durai de féla. Zintu aiyé ere zaga asé gorí. Feeling bai aiccé de, feeling bai durai de féla ítare. Etolla buli ehón íte alti falti boyan ókkol der. IAEA chief hoó de añí check gorí no farir, mane check goitté no der, Iran honó information no der, honó jankari share no gorer. On en en beci gorer. Iranor zodi hótara óit fare elakar mazé. Mane ulta fulta boyan der, zinor zoriya dor lager báin Iranor. La IAEA chief ebe foila ulta fulta boyanor zoriya Iranor hamla óiye, ebar ulta fulta ítar boyanor zoriya Iranor hamla óiye, hon lager báin halot beci hótara Iranor ze honó thaimor mazé hamla gorí. Te báin aijjar hóbor eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí support gorí zabe fottek bái. Subscribe no gorí báin subscribe gorí support goríba. Assalamu alaikum.